Evo i za nas je počasno. Sam tako mokim, kuda se stopeš? Daj, daj, daj! Marko je tvoja! Še, ja, ne. Dora, brane! Zadržale, moraš je dora. Zadržale. Naša!
Jakov! Nemo se zbudi počas, jej! Ajde, Jakov, ajde! Baroka! Ecco! Olegi stojan, Krto! Olegi stojan, Krto! Ajde, to je euforija. Mimo dva, pošto še ćemo ovo. Gdje čas, ja? Še na pauzu. A, gledam, da ste veri. Ja mene lopu.
Bravo, Cristian! Što se haudu mislio? Jebe ga. Ideš po tekmi, ne? Ovdje, neko ti čini. Ovdje se medom i tamo. Kudo, ne? Sve tekme kukovaš, kudo. Bravo!
Biljak ste zgubili 1:0. Opa, što može komplicirati? Bravo, Klemen. Spusti na zadnju, spusti na zadnju. Što pas? Naodaj Žirovan, naodaj Žirovan. Tako, Felji. Rodni. Ej, malo zajedno, jako ovako.
Erko, ti si sve kupe! Čot! Zdaj smo prišli, viš. Stavi se ženi proti moji svalje. Put! Bravo, to. Pa je saj sonce je tako. Ćao, kupe. Tebi dole! O, fotobilja. Viši! Ma pravi mi svidu tam! Že to mi bilo še ne. Više sigurno. Koliko je to bi dal? Po tem kolu verjetno da bo. Imate že, no. Če 3, še ima sajt. Oba. Mislim, upajte se, da še malo da maknem. Se se splača, ja, oban. Mislim, da je že odločen. A ja še ne. Desetih rabimo. 10 točk. Na Bergoj. Na Bergoj. Danes 6 pa še 4. Danes 6 pa še 4. Vprašanje, kako igra Kalcer v Ivančini. Bravo, bravo. 10 točk rabimo. Ena nič za nas. Da smo imeli ful šans. 4-0.
Sam so igrali 4 kadeti, pri mladincah od Doga. Punce, da ti na robu, ja? Tiho, starši, tiho, daj. Žižo, pošpricaj si še malo v batiho. Žižo. Bo takoj ostalo. Vsak stane takoj. Pošpricaj si stane. Više, tu duš, više! Evo, da gremo, ajde! Bravo, Stivo, bravo!
Tu šprej se boš postaviti, tu šprej, samo bliže tam. Bravo, Red, bravo. Šti u liniju, žila. Naša, ja pa gre. Visoko, vrati, do zadnje. Ajde, ajde! Pod semaforju, tem, kar te podnebno zavijete pa levo. Do naslednjega semaforja ste že na avtocesti. Pa sam zgledate Ljubljana, na Morti Felipa. Pa tam v BTC Ljubljana pridete na to. Tam je stacion, ja. To država tudi nekaj. Bravo! Ni pa ta do. On je do, Ne, ni Janša super stavljajno. Bravo! To je pa kar prvi, mislim pa še da prej. Tam na nekatere rezervacijo jih čakajo. Bravo, fante. Destinacija je bila turistična. Graj! Hajdemo zdravo, sami to kaj se sprehajate, koga čakate? Stisnite skupaj! Bravo, fante. Ajde, čista! Bum! Tu do Jens daš tebe žoge, živej. Ajde, do, ajde! Ajde, druga! Res faula, ne rabiš. Ja, krasno. To je to, bravo.
Oj, Ore. Idemo na tempo. Sam si! Jan, Jakča smo klicali Tina Mazo, neki veleslalom. Rato čor. Jakče. Jakče še enkrat, ajde. Pazi! Bravo put! Bravo put! Bravo! Ko zna ta človek simulirati, vsega mu čast. Neverjetno. Žižo je sin bolj hitro. Della Moga
To otrčao. Ja. Bravo! Bravo! Opa. Drugima dva, Ljaš, ajde! Mislim da bo naredimo. Še prvi toliko boljše. Šišta! Ja, tu je to, pojmo! Martin! Gospodine, teče. Bravo, odzadi, pas kako ti sebi, ne kurva na brebu zvezde. Sveri odzadi, ne prije odzadi. Težave s problemi. Ja, to dobro, Semolić, bravo. Emo svi više zemče gre on. Čista rada. Tu pisto pinare, bolje pa... Ado je lepo, Korinov je iz hrbta. A ne poznaš? Jesu. Urgić! Ej, Urgić!
znači da je uopće krivac. Pedi zadnjega, Martin, nema više! Graj, drži rogo! Srce, Sidro, srce. Ničak pauza, znači nema gol. Rešen? Ej, Romo, passe tu! Murgić! Java, Murgić! Ajde, passe, ej! Ajde, dej! Nado! Bolje upija, ne? Sepisko, okej? Sepisko. Netko hovor, netko hovor. Više raljaš, više za ti! Ajde, Luka! Pazi! Evo mi nje! Iši Jakova Živeć! Evo mi nje! Evo! Bravo, evo mi nje! Ajde, graj! Druga! Bravo!
Čisti opsad. Čisti opsad. Marija. Jaz sem mislil, da že ni tisto. Bravo Petro! Lahko vjerujemo, da ste prvo šoga na stran. Malo. Tiša, tiša. Čvrst, lej, ti jako ovdje vam još lej. Sedi kod. Žiža. Nekje je bil več delal v futbole. Zato je cebno v kot. Dajmo šeger, mega, dej! Jure, ruke stran, Jure! Ruke stran! Još na obrazu.
To je moški šport. Vse pisko faul, Keja. Vse pisko faul. Nie na pravu glavu. Daj se po polerini. Ajde dok! Već on je u prvom že 3 faula napravio. Ja znam samo je to ljubiš. Alo, idite bilo te. Dobar dan. A vodno? Se bojiš se? Da. Dođi 2-0 za Bajena. Benjan, šuba, ajde! Daj neki no! Če prošli tebe, tako zdaj početi. Dve glave večno. Samo ona kupa. Dej! Ovo da, žogo, no. Testo Miki! Roka! Murgić!
Ajde, Vanko! Pazi napada, samo utekaš, okej? Pazi, brani nas i zadnje, svi, bravo. Ne igraj se. Dajte govor! Venta se vem! Bravo! Ango, pa sam si čovjek! Dobro, ja. Šiva! Već majku daje na 5 metrov. Evo bile, idemo! Ne komplicira, da dođeš ovo, tu si baš uigrao. Ne dijagonalno šoču, ne. Malo si naprej, pate, gdje smo mi doma nazad? Oj, ej! Sve lahko je sporan. Ne, vidite ga moje kolupe. Praši ti je kada će šanje, ne? Pejte više, tu duš! Lahko je sporan, samo ako mi nešto pošparčilo. Sam večero enkrat. Ja ne vem, že mene vseeno, kaj da vi reče? Puno se začne, mora početi. Jaz sem bil že večer. Bil pa za zadnje, ko sem tam čakal. Ja. Prve gra, pol sedmi, to pa ne vem. Ja, ne vem, ne. Dajte naprej žogo, no! Vedi više, Mango! Paulc! Ajde, Jon, knjiga. Ali Perko!
Urgić! Tu spri. Ja se daš ljevega. Ne umegno. Jako. Mango. Puštaš. Opeta malo više, ti se ovaj prvi. Ja. Luka bliži! Radi. Bravo! Devon! Proti sredini drible. Pejte više, Vesi, pejte više. Imamo dobro se povede, možeš više pred zapama, okej? Gremo! Drži! Hitro pismo!
puc. Java. Murgić! Vedi centar, nota, Reni tam prima, Kulinića ne može snapa. 5 centra od dijagonalo. Šuga, nota. Nasledna! Idemo, igraj! Igraj! Kamo pripravljam potem lahko. Imaš delegata tu za to. Vane! Ajde, gledamo! Murgić! 5 opcije, šuga, ne za tebe, ne može snapa. Špici igraš. Luk ne sme biti, opet ma više. Kreću stupi, treba nema. Vetramo na Žeča! Više mi kašta šogo! Sve odigrate, uvek, Vetram! Mango, mani! Ko Vetram, što više? Ajde, fantiče, malo. Naša. Bravo,
3 minute je čez. 3 minute. Ja. Že 3 minute čez je. Ja. Vidim to po kameri. 3 čez je. Sam se je, sam. Je šel prazno. Šel prazno. Ne da če ga spodje rukneš, greš Če bil prazno. Žogo je falil celo. Fair play, starši, fair play. Treba je pošteno gledati. če ga spodje tako, Koga spodi, če on skoči gore, povej mi da dobro. Žižo, daj bolj hitro, boš dobil kartun. Včasih bi treba biti golman, da bi malo Ej, gledati. nećemo ni gledati, Zdaj je šel dol, zdaj bojecnu, bojecnu. Zdaj je šel pa s kolenom naprej, Verjetno. Ne, idemo z Ljumano, no. Liftam je. Kako bo šel? Ja, itak, gde? Pa ne more to, ej! Gospod, ki lahko, prosim. Slabo igra, res, nekako igra. Znajo, fantje boljši igra. So bile boljše igre, dosti boljše. Da taj pa fer nabijač. Ja, nisem. Ja, kaj? Še niso slabo igrati. Kje so boljši za razne. Pa pošteni. Ja, ma. 4 kartune, 20 golov. 4 kartune, 20 golov. Bil Rasulov spred.
Oni strelec lige. Ma ne, jaz bom korektor, ti pa konjski bitni in tako. Tamo je tri smrtni žrtve su imeli, nisu gola.